Amos 3, Yamada pa testifiká kontra Israel. Skucha e palabra aki ku señor a papia kontra boso, yunan di Israel, kontra henter e famia ku el a saka for di tera di Egipto. Ta boso so mi a skohe for di entre tur e famianan di tera, p'esei lo mi kastigá boso pa tur boso inikidatnan. Dos hende ta kana huntu sin ku nan a bai di akuerdo ku otro? Leon ta gruña den mondi será si e no tin proi? Leon chikitu ta gruña for di su kueba sin ku el a kohe algu? Para ta kai den trampa riba suela si no tin as den esaki? Trampa ta bula for di suela sin ku el a kohe algu? Si trompèt wòrdu suplá den un stat, e hendenan no ta tembla? Si sosodé kalamidat den un stat, no ta señor a hasi esaki? Siguramente, Señor Dios no ta hasi nada sin ku e revelá su konseho sekreto na su sirbidónan, e profetanan. Leon a gruña, Ken lo no tin temor? Señor Dios a papia, Ken por laga di profetisá? Proklamá den e sitadelnan di Asdod i den e sitadelnan di tera di Egipto, i bisa, Reuní boso mes riba e serunan di Samaria, i mira e desòrdu grandi ku tin den dje i e opreshon meimei di su pueblo. Ma nan no sa kon pa hasi loke ta bon, Señor ta deklará. Esakinan ku ta warda violensia i destrukshon den nan sitadelnan. P'esei, asina Señor Dios ta bisa, Un enemigu, sí, un ku ta rondoná e tera, lo ranka boso fortalesa basha abou, i boso sitadelnan lo wòrdu geplùnder. Asina Señor ta bisa, Meskos ku un wardadó di karné ta salba un par di pia òf pida di un orea for di boka di leon, asina e yunan di Israel ku ta biba na Samaria lo wòrdu salbá, ku un rant di kama i un klechi pa tapa sofá. Tende i testifiká kontra e kas di Jakòb, Señor Dios, e Dios di ehérsitonan, ta deklará, Pasobra riba e dia ku mi kastigá Israel pa su transgreshonnan, lo mi kastigá e altarnan di Bètel tambe. E kachunan di altar lo wòrdu kòrtá kitá afó, i nan lo kai abou na suela. Tambe lo mi basha e kas di wenter abou, huntu ku e kas di zomer. E kasnan di ivor tambe lo peresé, i e kasnan grandi lo yega na nan fin, Señor ta deklará. Amos kuater. Israel no a bolbe serka Dios. Tende e palabra aki, boso bakanan di Basan ku ta riba e seru di Samaria, ku ta oprimí e pobernan, ku ta plecha esnan den nesesidat, ku ta bisa boso esposonan, Trese awor, pa nos bebe. Señor Dios a hura pa su santidat, Mira, e dianan ta bin riba boso ku nan lo hiba boso ku hak pa kologá karni na dje, i esnan di boso ku keda ku anzué pa kohe piská kuné. Boso lo sali dor di e kibránan den muraya, kada un stret su dilanti, i boso lo wòrdu tirá na Harmon, Señor ta deklará. Drenta Bètel i transgresá, multipliká transgreshon na Gilgal. Trese boso sakrifisionan tur mainta, boso diesmonan kada tres dia. Ofresé un ofrenda ku tin zürdeg aden komo un ofrenda di gradisimentu i proklamá ofrendanan boluntario, hasi nan konosí. Pasobra asina boso gusta hasi, boso yunan di Israel, Señor Dios ta deklará. Ma mi a duna boso tambe limpiesa di djente den tur boso statnan i falta di pan den tur boso lugánan, tòg boso no a bolbe serka mi, Señor ta deklará. I ademas, mi a laga di manda awaseru pa boso, miéntras ku tabatin tres luna ainda promé ku kosecha. Anto mi a manda awaseru riba un stat, i riba un otro stat mi no a manda awaseru. Un parti a haña awaseru, miéntras ku e parti ku no a haña awaseru a seka. Asina dos òf tres stat tabata kana zeilu bai na un otro stat pa bebe awa, ma no a wòrdu satisfasé, tòg boso no a bolbe serka mi, Señor ta deklará. Mi a suta boso ku bientu kayente i beskèm, i bichi tabata devorá boso kantidat di hòfinan i kunukunan di wendrùif, palunan di figo i palunan di oleifi, tòg boso no a bolbe serka mi, Señor ta deklará. Mi a manda un plaga meimei di boso, meskos ku na Egipto. Mi a mata boso hóbennan ku spada, huntu ku boso kabainan kapturá, i mi a hasi e oló stinki di boso kampamentu subi bai den boso nanishi. Tòg boso no a bolbe serka mi, Señor ta deklará. Mi a destruí boso manera Dios a destruí Sodoma i Gomora, i boso tabata manera un palu saká for di kandela. Tòg boso no a bolbe serka mi, Señor ta deklará. P'esei, asina lo mi hasi ku bo, o Israel, pasobra mi ta bai hasi esaki ku bo, prepará pa kontra ku bo Dios, o Israel. Pasobra mira, esun ku ta forma serunan i ta krea bientu i ta deklará na hende kiko su pensamentunan ta, esun ku ta hasi habrimentu di dia bira skuridat i ta trapa riba e lugánan haltu di tera, Señor Dios di ehérsitonan ta su nòmber.